kolmapäeva hommik ja lähen hackathoni hetkel. Täiega valmis maailma muutma. Aga üldse, milline on see esindus, mis inspireerib kui toodaka kasumit? Ma ei saanud sisse. Okei, okay. Ega see koera allergiline ei ole. Me oleme siin nüüd umbes 14 tund olnud. Päris väsinud on olemine. Tahaks ma vähem minna juba. Ma olen nii palju rääkinud täna ja ma ei tea, kas see on hea või halb. Ma ei jaksa rohkem rääkida. Tegelikult on räigelt tore. Viimased ellujääd. Kell on 5.16. Vaatavad väikse tõus. Very good, very nice. Highly recommend. Tere hommikust! Emotsioonid on siuksed enam vähem. Meie nägemuse järgi näeb esindus välja niimoodi. Ma põhiostule, kuna need on juba otsa nina all. Teeme ühe suure julgustava! Täitsa tore on. Ainus probleem on selles, et ma hakkasin 3 tundi põrandal. See oli kogemus. Ma arvan, meil läks hästi. Väsimus on. Tehtud. Ja lihtsalt tehtud, ma ei tea. Natuke väsinud. Natukene. Mina võiks veel, ma ei tea, karuga maadelda. Mul oli väga tore meeskond. Jep. Keegi ei tundisi kunise peaga mulle kallale. Mulle kõneks ei tundud kallale. Kummad osalejad võid paremat? Kas see aasta või eelmine aasta? Ei kommenteeri.